tiring bisi lekha jama haino Rupini hodani bo kaisa bongni bo Nakiri ter puja hinai borok khalai phemani kwbangma bisini simingno peba bongni bisi rok agio lekha jagya angui tongmani peba bongni tabuk je lekha jagui tongmani simingno bongni 95 bisi kawi tongo eba bosor 90 bosor kawi tongo bongni o Nakiri ter puja khlaimani Maharaja Bir Bikram tangfurno hoitino borok no seng eba da yafari klang thangmani afrun simingno Rupini hodaro puja khlai phemani piaba ojora rogo asuk lekha jagya ni bagino afru rongni hoite gete basi bangkhamu piaba tabu bongni je lekha jagui tongmani no 95 bisi kawi tongo bongni o Nakiri ter puja Rupini hodani aro rai hini tongo tai chokdiri hini kubangma jagani no chokdiri to tongo chokdiri phaikya borok no afru Maharaja Bir Bikram kichu manik Bahadur Debroma borok no seng eba da eba totra kanjanai ruphaini eba yago kanjanai ruphaini kharu borok no bagi klangmani o mukumu o hukumu rok tabu bo tongkho boni o Nakiri ter abono teino borok khlaiei tongo tabu bo bono o Nakiri ter puja ai borok ni kaisa koktuma tongo sarkaro abo haibongni birth certificate ingya borokni tabuk birth certificate bo launch khlaiei rikha hinai sawi khna rikha Rupini Dophani Nakiri ter khainai committee ni ojoma song mo haikino Dophano kuchu kolok naithokai tisaitlangna bagai borok tabuk bo o Nakiri ter mani puja o khodani puja o Dophani puja no borok tabuk bo yakhariya borok tabuk bo khailaini tongkho tebo bwskango next generation cheraitnai rokno borok yafari klangnani bagai borok tabuk tebo kuchugo kari klangnani nai tongo boni Rupini hodani o ter uni o puja rok wngkha Maharaja Bir Bikram kichu maniko Bahadur tonglang borok no mani bagiri mani da yakhaba seng eba tai totra kanunai ruphai eba tai yago kanunai ruphaini kharu abo bagi klangmani rai no hinai piaba o rai ni nukhungo 3 bosorni bagai borok puja khlaio 3 bosor hingkai borok chance wngui thango rai naitoni pulan sing paitha jora o mangpli no abine roge agak ini thaitak ini tapi aku tuh mau kumpang dulu tapi aku tuh ya kumpang dulu dah Bikra jadi fokusnya lengkap anu kamting para nasutri borong-borong Purnajoy ini apa ya atu para nasutri biar mau Rupini napa Gombiya sora parani sukdri borong-borong lar manik Rupini apa mana bahas lagi hamzah mah parani sukdri borong-borong gobernur tora asukdri tora asukdri tora ngai ani jamanding hundi man jada tini thaithak khilni ngai rai khang khai cheng tongnai mathia tongnai mor tongnai chonggi tongnai ngai motok ni ongko omo jinno omo kaisa tongo jenin ta kanjo toma hanke mor rajani amal abong ke rajani amal ni mathia bo rajani amani no je raja afru baklangmani seng bai kon bai khelai mong ke botoi tomani seng o seng no norno yafar klangkha Rupini hodano
Nini sini mung kan nini mung tam sakat. Ani sini mung kaya ni Purnajoy Rupini thai thap khilni rai. Krai. Ani Mung Juti Rupini. Nong je samung musamung ni haparo nang kedeng mani o je haparo. Bupur ciming nang kedeng ka mo hai de samung ni je nong ni o Rupini hodani de samung musamung go. Ang 2012 chimi musamani o Rupini musamunggo habmani ngai tabu 2012 chingka ang tisha oro musaphapika. Ingke nung musapuru rusapuru nono je chuba churu nai je nono phani nai je Rupini noni Rupini hoda musamung jagawo nono je phani nai thabori abo. Ani babu. Ani nijini babu. Bono anu musaruo. Bono risabo. Ingke tabuk je norok je o je Rupini hoda ni tini je musamung jagawo nin babu aro gedala sotong tonggo. Nin babu rusabo tini aro nin babu rusabo. Ingke nung mo hai ke thana ni nini je thinanggo nung bobai ke wan suktong. Tiyasak amtina musai thangnai. Man kai jagi thangbo bo jagi thangbo nung abai ke rusa mung bai haparo krungi thanai ba musamung bai nung haparo krungi thanai song Rupini song bai haini blena nung bo class pori tong Ang tabu class 7 pori tongo. class 7 no Porikha rimai pore 8 to kanai. acha to hambai hingkai nani musamani jagawo norok tini khara busuk tong ro Oro jelabai beri bai. Jela dinjon beri charjon. do angke norok tini oro singda musa na ku jaga musa hoi tongo Kubang majago no sing musawo. Dai do angke hambai do monai no Narugi. Aku